but there's a side to me you don't know. Different to the child with the smiling photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night. Siemano, tutaj Niki DC i dzisiaj gramy w Happy Wheels. Tak, to będzie pierwszy odcinek na moim nowym kanale Fly Away. Fly Away. Dobra. Ale głupie. Ale ok. Dobra, to drugi level. Bull Run. Będziemy jechać rowerzystą po butelkę tyłem. Fuck. Prawie. Na plecach zajechałem wszystko. Ojej, lagi. Jeden FPS. Patrzcie, przyjadę. Dziękuję, level bardzo fajny. Tak mało FPS-ów. Przeszliśmy. Impossible, nie. Fuck. Nie. Nie ma rozwalania platów, bo znowu wiecie. Dobra. Judo. Ok, I know. I wygrałem, tak, w pięknym stylu. Wygrałem, nie możecie mi nic zarzucić. Takich praw autorskich nie możecie. Pogonem. Reporter. Jaki to mocny. Ale headshot. Nie, takich snajperów nie tylko szukać. No, jak on mi zawsze heada trafia? Nie wierzę. Ja muszę to przejść. No zawsze w łeb. Ej nie, to jest niemożliwe. Zawsze headshot. Chłop. Niczym spadochron. Ja już wiem, o co chodzi. Tak oto przeżyłem. Ale jeszcze raz chcę, bo mam drugi plan do zrealizowania. To nie jeden z nich. Ja chcę, żeby on mnie zamortyzował. Lol, widzieliście sajko. Możecie nie widzieć, bo takie lagi. No sajko. Nie, ja muszę tego złapać. Tu ja mam takie lagi przez Happy Wheelsa. Jeszcze razy. Okej, tak. Nie. Żyję. Niczym Tigerem. To nie było dobrze. Chcę spamować spatę barem. Dobra, wygrałem już raz, wali mnie ten level. Chodźmy sobie na... That's not a sandwich. Nie ma kanapki czy coś takiego. Kim ja jestem? Widzę jak szaleć to na maksa. Żyję. Nawet zostałem ludzką stonogą. Jadę na głowie. Dobra. Wygrałem, a więc chcę nagrodę. To taki łapek subów i innych. Żeby poglądać.
Nie no, tak. Nie, ja się tak nie bawię. Dawaj go wydwój. Polski R. Wow. A, nie. Podniosę go, bo mam mięśnie płócian na dupie. I dobra. Papa. Dobra, bardzo fajny level, szkoda, że takie lagi, ale gówno, jak się czasem mówi. Sigway run. Run, Sigway, czemu takie lagi, Sigway? Ej, ziomeczki. Ktoś mi może... Aha, miejsce na dysku. Miejsce na dysku, czyli musicie dać mi suby. Wtedy będzie miejsce na dysku. A przepraszam, czy ja mogę coś pięknie? Ale łatwy level, ale nie ma takie lagi. Heroes. Fuck. O, w dupę. Super, odlagowało się. Ej, panie lagu. Czemu ja mam tylko 30 od 600? Czy od 600? Czemu mi tak skacze? No i super, na dead wypadnie. Jak wypadnie na dead, to jestem tyle. Dobra, i ostatni level teraz. Kończę, bo już się nabiło trochę minutek. Horror. Co ja mam robić? Nie. Ale mam lagi, czemu takie lagi? Nie, to dużo lagi, pierdzieli mi to. Dobra, to był pierwszy odcinek na nowym kanale Happy News. A w sumie jeszcze nie, bo jeszcze ten. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Ja mam takie lagi, no mózgi. Ej, ja mam kontenty z takimi lagami, że... Dobra, Jezu, sram na tą grę. Zero, shit, ta gra tak. Shit, bo laguje. Także proszę, wy oceniajcie w przeciwieństwie do tych lagów pozytywnie. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie oglądać więcej, tym razem niezlagowanych, mam nadzieję. No i siemano, był z wami Elo.